Away, my people, the worst have happened. The worst has happened. I know that this thing is going to lead like this. I know that this is going to be a battle. This is what is called family battle. Family problem, my people. This one is called pure family problem. You see? Now, Judy Austin, have you seen what you caused to this family? You don see wetin you cause for this family o. Ekwensu, amosu, amosu. You don see wetin you cause for this family. My people, una never hear the one just dey happen right now. Hey, whoa. See, for those of una wey dey give somebody information, please, before you call elderly woman to give her information, please, make una dey mind una mouth. Mind your mouth. Know how to give information, please. Because the information they give Mommy Josephine was wrong. Na make her dey for this condition wey she dey so. The reason why I see the pity for this woman, she's never in support. She's never in support of his son, Yul Edochie. Right from the very first day wey e be say Yul Edochie carry Judy Austin enter the house, this Mommy Josephine call Yul Edochie immediately and said, "This is not the woman for you. Please, my son, stop seeing this woman." Biko. Im mama beg am. Im mama even tell am say, "My spirit did not carry this person." E beg am o. E beg am well well. She's never in support of the son going out with this woman called Judy Austin. She talk am right from time say, "I no want this woman. My spirit no carry the spirit of this woman." This woman said it right from time. But his son did not listen to her. And today, look at what is happening right now. Is it fair to put this woman for this kind of condition? Is it fair? My people, my people, una welcome back to Ada Universe. I greet and salute all of una according to una time. Abeg, if you dey new to my YouTube channel, you never subscribe, abeg follow me hit the button wey e say subscribe. But if you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. If you dey watch me for Facebook page, abeg press the button wey e say follow, dey share my video, make una dey like my video. Always leave your comment for the comment section. My people, wahala dey o. Wahala dey. As una know say, for the past days now, gbas gbos dey happen for Yo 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 house. So, there's a lot of drama going on in that house. It's not settled, really. Fight dey ground. But e get one wey e happen recently. Wetin make dem come rush Mommy Josephine dey go hospital. Some people for this life, dem no sabi give out information. Dem no sabi call person. If something happen for here now, if something happen to person, it's not everybody that will pass the news to you. E get special people wey dem go call. The person will now come and deliver the news for you. I'm telling you guys the truth. For example, your loved one kpai now, and they want to give you the information, and they see your state of mind, how you dey. They no just tell you direct. They fit just call pastor or somebody that is very close to you, or somebody wey they respect for the community. They will call the person. Then the person will come down. He go relate the information give you. That's how it's done. Because you see this our mommy, she's no longer a child. She no be small pikin anymore. So when you are dealing with her, you deal with her with care. So anybody wey come give her the information today, na the person I actually na I blame, my people. Okay? Because the way they take pass the information for her, na make her be say she collapse, they carry her go hospital. Because when it come to male matter, she no dey use male matter play at all. She no dey use male matter and the children play. So she dey her own. I know say her husband dey hospital. Her husband dey hospital. He no too dey okay. So according to the information wey we hear, they say she dey house this evening. Her phone come ring. Somebody actually called her to inform her about something. I no know if na set up for Judy Austin o. My mind dey tell me say this call so e go dey set up. Na Judy Austin go plan am. 'Cause me, I no lie una. I no trust Judy Austin. She can do anything undo. Judy Austin can actually set you up, guys. Na the truth I dey tell you so. Una know say Mommy Josephine no like Judy Ekwensu. He no like am at all, at all. He no wan take eye take see Mommy Josephine. Say Mommy Josephine no support am. They say this evening, somebody, Mommy Josephine room dey inside. So her phone come ring. When her phone ring, as her phone ring, na im the girl wey dey stay with her come pick the phone. So when that one pick the phone, na he come tell am. He come tell am say make he give Mommy Josephine the phone. Na he come say okay. So na she come pass the phone give Mommy Josephine. So as he give the phone, he come say, "Na Mommy Josephine be that?" He say, "Yes." Say, "Good evening, ma." Na that one say, "Good evening." Already the girl already put am for speaker. Na he come say, "Who dey talk?" Na he say, "Oh, Mommy, you no know me o." Na him Mommy Josephine come say, "Why you dey pick phone?" Na he come say, "Why you dey pick phone with a private number? Number no show." Na he come say, "Mommy, no worry, no worry. E get wetin he wan just tell you wey e happen." Na the woman come say, "Ah, wetin happen?" He come say, "No be small thing o, say your grand pikin, say something happen for their school o." Na him the woman come sit down well, come say, "Ah, my grand pikin, something happen for their school?" He say, "Yes." Say something happen for their school, and it was a tragedy. Say fire burst out. Say the fire when e burst out, e consume a lot of people, including your daughter, your granddaughter Daniela. Na the woman say, "Whoa!" They say the woman just fall. E just collapse. Na the girl come pick the phone, say, "Hello, wetin you dey talk? Wetin you dey talk?" He say, "Yes." Say something happen for Daniela school. Say fire enter. Say the fire consume a lot of people, including Daniela. Ah, ah. Na that one come say, "What kind of news is it? What kind of joke is this?" Say, "Na wetin you call to dey tell our grandmother be this? Who are you? Who be that? Who be that?" Say the person come drop phone. Na the person wey come dey hold Mommy Josephine dey raise am, come say, "Who call? Na wetin dey talk?" Na that one come say, "Wetin dey call?" Na come say, "Who be that?" Say, "Na woman voice." "Did you listen to the woman voice?" He say, "No." As the news burst out, na I talk say, "No, nobody else. This is Judy Austin." If I talk am, una no go believe me. Judy Austin na him do this thing. Judy Austin want to kpai Mommy Josephine. I dey tell una, this is her handwork. Who wan believe me, make e believe me. Who no wan believe me, no problem. But I can stand here and tell you say this call now, other Judy Austin set somebody to do it, or Judy Austin did it herself. That is the truth, but nothing but the truth. I dey tell una. Whether she pay somebody or na she make that call by herself. You go say, "Since this woman no wan kpai, I don try her. She no wan go down. I go give her heart failure." Because Judy Austin don try so many different, different systems, e no work. She don do so many, many things, e no work. E no work, guys. Believe me when I talk say somebody, the person that make this phone call, either Judy Austin or him mama or his sister, one of them go take private number, do this to Mommy Josephine. Because Mommy Josephine join Rita that day, give her woto woto. And she believe say na Mommy Josephine dey send Rita. Make Mommy Rita dey give her to na woto woto. Yes, that is the truth. As I'm talking to you now, Mommy Josephine is lying critical for hospital because of the bad news wey e hear. Una dey hear me so now. Who dey do this thing is Judy Ekwensu. Because Mommy Josephine refused to support her. That's why she's doing revenge o. Na revenge she dey so. I dey tell una. Revenge. Na she dey do so. I go show una for this family who I be. Una never know me. Na wetin she dey do so? As una so una no go support una pikin, una wan frustrate me. Me too, I go frustrate una. I go kpa una papa, una mama. I go tell una why you dey call me Juju Ekwensu. Finish. Na wetin she dey do this thing for? But guys, I say make I come give una the information as usual. Say see wetin dey happen this evening. Say see wetin I hear. I go see una for my next video. Make una just help me share this video and make una pray for Mommy Joseph. Make una put am for prayer, okay? Make she get better quick. So I make it for wake up, make dem tell am say na lie this woman dey lie. And I'll see una for my next video. Thank you and God bless you. Bye, guys. Cheers.